membru PNTL sei la kumpre orden komandu ka karta sirkulár relasiona ho subsídiu dolar amerikanu 200, sei hetan sansaun husi komandu. Antes ne'e, Komandu PNTL iha territóriu laran hahú husi kapitál Dili to'o munisípiu simu ona karta sirkulár husi Komandu Jerál katak la autoriza ofisiál superiór to'o ajentes atu simu subsídiu fim do ano ho osan dolar amerikanu 200. Tanba subsídiu fim do ano ne'e merese ba ema kbiit-laek no funsionáriu sira ne'ebé saláriu mínimu husi osan dolar amerikanu 500. Maibé tuir informasaun katak, membru PNTL balun nafatin hakbesik ba sede suku hodi simu subsídiu refere. Nune'e tersa-feira ohin, Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento, ba jornalista sira iha nia entrevista hateten, komandu sei esplika sansaun tolu iha karta sirkulár hanesan loke prosesu kriminál, prosesu disiplinár, no sei halo transferénsia ba membru ne'ebé mak la kumpre orden komandu liuhusi karta sirkulár. Membru ne'ebé mak la kumpre orden komandu ou karta sirkulár ne'e, ne'e viola ona sirkulár komandu. Iha sirkulár komandu ne'e mós iha sansaun tolu. Sansaun primeiru mak sei loke prosesu kriminál, sansaun segundu prosesu disiplinár, sansaun terseiru sei halo transferénsia membru ne'ebé maka komete ba ohin pergunta sira ita-boot sira husu. Transferénsia signifika transferénsia de servisu husi munisípiu ida ba munisípiu seluk. Ne'e hanesan sansaun ka ou iha karta sirkulár, iha karta sirkulár ne'e, ne'e komandu fó sai ona. Nia mós dehan, hanesan Komandante Tránzitu, fó ona informasaun direta no indireta, maibé karik iha balun ne'ebé la kumpre, ne'e responsabilidade pesoál ema ida nian. Komandante Tránzitu mós orienta ona ninia administrasaun atu rejistu membru sira ne'ebé simu ona subsídiu fim do ano, hahú husi komandante to'o ajente sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.